Керста нахага товжар а, цу керста нахага охьа балар а бусулба дингахьа Ӏаламнаха белгал ма дахара, шина тайпа даш хьалха дӀабахача Ӏаламнаха, салафу солихь заманга баьхна болуш болу боккхийчу имамаша а, тафсир Ӏаламнаха белгалдаьккхад-кх, иза керста нахага бусулба саг товжар, цаьрга иза валар, я цаьрга цо охьа балар, иза шина тайпа да. Кертера шиъ бахьана да, шиъ куц да цунна. Хьалхардар дуьйхьуна ал-мувалатул кубра да, доккха долуш долу хьо цаьрга товжар да. ШолгӀадар дуьйхьуна ал-мувалату сугӀра, зӀамагӀдар да. Цу тӀехь дуьйхьуна иза доккха долуш долу хьо цаьрга товжар, иза а ший докъош долуш да. Керста нахага саг товжар, иза а ший докъош долуш да, доккхагӀдар. ДоккхагӀдар саг керста веш долуш долу бахьана да, зӀамагӀдар саг Ӏеса веш, амма бакъда саг керста ца веш дар да, да доккха долуш долу ширк е, зӀамагӀ долуш долу ширк е, я доккха долуш долу куфр е, зӀамагӀ долуш долу куфр е яхаш санна, иштта декъалуш да иза, керста нахага саг цо охьа балар а, керста нахага иза товжар а, бусулба нахагахь ший бехк беш болу охьа цу керста нахага беккхар, цу куц тӀехь да. Ат-тавалли бил къалб, иза малагӀдар да яьхна аьлча, فيكون بحبهم وتودهم وموافقتهم بالقلب والميل إليهم بالباطن. Нагахь санна дуьйхьуна хьо уьш дегчуьра дукха безаш вале, уьш керста нах, хьо цаьрга товзаш вале, хьан дегчо хьан къайла догӀуш долуш долу хӀума дуьйхьуна царна том беш да хьан, царна раьза ву хьо, цара дина раьза ву хьо, уьш дукха безаш ву хьо, цара хӀума дезаш ву хьо, уьш котбалар дезаш ву хьо, бусулба наха тӀехь уьш котбалар дезаш ву хьо, иза хьан дегца дар да. Яра ший къаьстта да, кхидолуш долу дакъош дӀа доцуш, къаьстта дуьхьал а дуьйхьуна ший, эрсий меттала аьлча, самостоятельно долуш долу дакъа да яра, кху уггар дуьйхьуна хӀума дӀатуху ца дезаш, саго ший дегца цхьа цу керста наха мувалат дар. То есть, иза цаьрга товжар, иза цаьрга валар, цо цаьрга охьа балар. Иза дегца дар да. Валла цо меттаца цо вале а, я маьженашца цо ший цаьргахь хилар, ший керста нахага валар, цо дуьйхьуна мел чӀогӀа маьженашца цо иза гуч ца доккхе, дегчохь хилча иза керста веш, дегчохь хилча иза кхочун болуш, иза керста хила, иштта дар да я дакъа. ШолгӀа долуш долу дакъа да ат-тавалли бил фиъл. Яра ший отдельно дакъа да, самостоятельно долуш, къаьстта долуш. Кхидолу, кхидолуш долу хӀума шийга дӀатуху ца дезаш. Саго ший Ӏамалца, ший эрсий меттала аьлча, ший действиешца цу керста нахага охьа балар. Иза мишта хуьлу аьлча, فيكون بنصرة الكفار والدفاع عنهم والتحالف معهم ضد المسلمين. Нагахь санна дуьйхьуна хьо цу керста нахах ган дохуш, бусулба наха дуьхьал а ваьлла, бусулба наха дуьхьал а ваьлла дуьйхьуна керста нахаца цхьаьна барта а ваха, бусулба наха дуьхьал хьо дов деш вале, я бусулба наха дуьхьал хьо цу керста нахах гӀо деш вале, иза а дуьйхьуна доккха долуш долу керстал да, я хьалха хьохдеш долуш долу, я дегца даре, я маьженашца, я Ӏамалца даре, шайла вӀаший бузам болуш дац. Нагахь санна дуьйхьуна хьо дегчуьра мел чӀогӀа хьо царна дин котдалар хьо дезаш веце а, мел чӀогӀа хьо дегчуьра царна раьза веце а, белхаца Ӏаза дӀагучудаьккха дале цу керста нахах. Цу керста нахах хьо хьайн белхашца хьо гӀо деш вале, бусулба наха дуьхьал. ТӀаккха дуьйхьуна хьо дегчуьра раьза хинна де дезаш дац Ӏаза, дегчуьра керста хила лаьрхӀа волуш де дезаш дац Ӏаза. Мел чӀогӀа динан пайдана Ӏаза дой дуьйхьуна, ший иза действие, иза ший самостоятельно керстал хьахулуш иза, цига дуьйхьуна догге, я дуьйхьуна Ӏакъидат, Ӏа дог теша даре, я дегца дуьйхьуна Ӏаза хьанал даре, я дуьйхьуна дегца цу керста нехан дина хьо раьза хиларе, иза цу юкъе тухуш дац. Дуьхьал Ӏа хьаеш йолуш йолу действие, иза кхочун болуш хьо керста ве. Цу тӀехь дуьйхьуна, цу метте дуьйхьуна, иза дог дуьйхьуна, бехкам отта дегца иза раьза хилар яхаш долу хӀума, иза деха къамел да, иза харц мнение я. Цу тӀехь дуьйхьуна кхоалгӀа дар да, Ӏаламнаха билгал ма даккхара, иза ат-тавалли бил къалби ва ал-бадани вал фиъли. Масала дуьйхьуна, хьайн дегӀаца а, хьайн белхаца а, хьайн дегца а ву хьо цу керста наха том беш, бусулба наха дуьхьал вулуш. Иза дуьйхьуна мишта хуьлу аьлча, فتكون بموافقتهم في الظاهر والباطن. Яра кхаа бехах да, эггара ирчах дар да яра. Хьан дегца а, хьан меттаца а, я хьан маьженашца а хьан гучудоккхуш да. Дегчуьра царца ву хьо, гучахь а хьан динан пайда царца ву хьо. ТӀаккха иза геттара беха да, хӀунда аьлча пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хан болуш болу мунафикъ нах, гучахь дуьйхьуна бусулба нахаца болуш, къайла дуьйхьуна цу бусулба наха дуьхьал болуш хан болуш болу мунафикъ нах, царел бехах ву яра шигахь долуш волу саг. Яра дуьйхьуна доккхах долуш долу керстал да, саг динчуьра вохуш да. Цу тӀехь дуьйхьуна иштта да доккхах долуш долу мувалат, цу керста нахага товжаре, цаьрга Ӏа охьа беккхаре, хьо уьш раьза бен гӀертаре доккхах долу дакъа да. А зӀамагӀ дар малагӀа дар да яьхна аьлча, зӀамагӀ дар дуьйхьуна, иза уже шигахь дуьйхьуна цхьа да керста нехан гӀуллакхашна хьо тӀехьаварзаре, я да керста нехан дуьйхьуна цара меттигахь, я цара дегӀан оамалгахь, я цу керста нехан дуьйхьуна гӀуллакхашкахь хьо тӀехьаварзаре, я цара даздеш долу праздникаш, цара даздеш долу цӀай, цу цӀайгахь хьо тӀехьаварзаре, иштта хьо царна тарвеш долуш долу белхаш, уьш уже зӀамагӀ дар да, хьо керста веш дац иза, амма бакъда доккха долчу къинойх къа да иза. Цох лакхаволчу Дала муалат аьнна цӀе яккхай, Ӏумуман дий хьуна, цу юкъе догӀуш да иза, амма бакъда саг керста веш дац. Вот уьш муха долуш ду дакъош, цох аль-муалату сугӀра аьлла олу. ЗӀамагӀа долуш долу муалатех дакъаш, дакъа да иза. Иза бахьана долуш иза хӀума бусалба саго кхетаде деза, довза деза цунна иза. ХӀунда аьлча дий хьуна, белхаш довза ца довзара бусалба сага тахана латтачу заманга хьаьта дий хьуна бехказло яц, довза дезаш долу белхаш да ерш, дин Ӏомадеш волуш бусалба сага.